Zoo siab tos txais ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus los rau hauv Kaus Loos Taug Xaiv. Hnub no peb yuav los piav txog ib zaj dab neeg, niam tais Vam Ntau. Zaj dab neeg no kuj yog muab los ntawm ib tug tij laug uas yog mus nyob rau sab txawv teb chaws lawm nws muab los thiab. Peb los mloog ua ke nyob rau ntawm tus tij laug no nws lub me neej kiag nws piav tu siab thiab npau taws kawg. Hais txog txoj niag kev hlub uas yus hlub hlub yus tus me poj niam, tab sis niam tais mas puav leej tib yog hais tias tus ntxhais kheev lam zoo nkaus li tej qoob tej loo, tej tsiaj tej txhu ntshe niam tais ib hnub no yuav muaj muag peb zaug, ib hnub yuav muag peb zaug. Ho yus tus me poj niam los nws lub me neej mas muab tso tag nrho rau niam tais ua tus coj lawm, niam tais mas ua tus control ib puas tsav yam. Niam tais mas tuaj yog kiag lub remote, ho tus me ntxhais uas yog yus tus me poj niam ces yog lub niag TV. Es niam tais nyem tshooj twg ces nws yeej txav mus rau tshooj ntawd ntag lauj. Niam tais hais li cas mas mloog lus kawg nkaus tab sis tsis kav tom qab no tuag tib tug niag kua muag txia txev tso tseg lawm. Tus tij laug ntawd kuj hais tias sub su, hnyo kawg nkaus thiab tab sis yeej tsis zoo yus lub siab hlo li. Nyob rau xyoo 2005 mus rau 2006, lub xum nyob rau zos Dej Dawb uas yog sab Khej Me Thaib teb ntawd, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Nplog lawv tau mus nyob pem coob kawg nkaus muaj txog li ntawm 8000 tawm tus tib neeg. Nyob rau lub sij hawm ua ntej uas yog tseem nyob rau pog nram tiaj qab zog Dej Dawb puab raws tus ntug Dej Dawb no ces cov neeg sawv daws khiav tuaj mus nkag rau hauv ua npe kuj tseem ua npe tau yooj yim thiab. Nom tswv Thaib los yog tej ntawd lawv kuj tsis tau ua nyuaj pes tsawg. Tab sis tom qab thaum lawv muab rhais mus rau pem lub qaum zos Dej Dawb uas yog ib nta roob yuav mus lawm pem roob Tuam Pheej, nyob rau nram zos Khej Me ntsia ntsoov lub zos Dawb paub npaum nkaus li nceb laug qaib rau pog pem ib nta toj pem. Nyob rau lub caij no ces cov nom tswv lawv tuaj nruj heev li lawm, tsis pub neeg nkag ntxiv li lawm, tsuas yog pub cov tawm lawm xwb, tsis pub neeg nkag ntxiv, sawv daws ua npe nyuaj kawg nkaus li. Tab sis yog hais tias muaj ib tug tub nyob rau hauv tawm tuaj mus yuav ib tug ntxhais, los yog muaj ib tug ntxhais hauv tuaj mus yuav ib tug tub no ces lawv kuj kam ua npe rau thiab, lawv kuj muaj qhov ab nub mav rau lawv sib yuav lawm ces kuj sis lias kam. Yog tus tub nyob rau pem tus ntxhais mus yuav no ces lawv kuj kam ua npe rau tus ntxhais, los puas yog hais tias tus poj niam nyob rau pem no lawv kuj kam ua npe rau tus tub uas tus mus ua vauv thiab. Lub caij no mas tsis paub hais li, tsis paub qab tog hauv xauv, tsis mloog qab tsis mloog hauv loj xov Hmoob Thaib Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj mas sib sau nthwv khiav tuaj mus rau pem lub zos Dej Dawb. Ces muaj ib tug niam tais ntag lauj, nws muaj ib tug ntxhais nws xav xav kom mus Mes Kas ua li cas los tsis tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd lig lawm thiab neeg nkag ua npe nyuaj kawg nkaus. Nws tus ntxhais yuav txiv Hmoob Mes Kas los tsis laib mus Mes Kas yim cuaj tom peb plaub zaug los tsis tau mus Mes Kas li thiaj txiav txim siab hais tias xa mus rau zos Dej Dawb tso a seb puas muaj hmoo mus tau Mes Kas. Tab sis ua npe nyuaj dhau heev lawm no ces muaj ib tug tij laug, nws yog ib tug yawg ntsuag thiab txiv poj niam tuag rau teb chaws Nplog lawm ces nws kuj khiav mus ua yawg ntsuag rau zos Dej Dawb. Ces tus niam tais no nws kuj muaj cov txheeb ze mus nyob rau hauv lub xum Dej Dawb hauv thiab nws thiaj li tau hu mus rau cov kwv tij hauv seb lawv puas muaj hau kev li cas yuav pab tau tus ntxhais tuaj nrog lawv nyob. Lawv tsuas teb tau hais tias yog hais tias koj kam koj tus ntxhais tuaj mus yuav ib tug neeg nyob rau hauv lub zos Dej Dawb no ces koj tus ntxhais muaj ua kaj yuav ua tau npe thiab. Tab sis yog hais tias tsis yog li lawm no ces tej zaum ntshe yuav tsis tau li lawm nawb. No ces niam tais tau loo tus me ntxhais kuj kam kiag ntag lawv sab laj daws cov kwv tij nyob rau lub zos Dej Dawb khiav khuav tuaj txog rau ntawm tus yawg ntsuag ntawd ntag. Tus yawg ntsuag no los nws kuj tsis yog neeg zoo zoo nraug thiab neeg kuj muaj ntsis phem thiab neeg txom nyem. Poj niam tuag lawm thiab ces khiav tuaj ua tub ntsuag nyob rau ua tuaj ua yawg ntsuag rau hauv zos Dej Dawb seb puas tau mus Mes Kas xwb. Tab sis lub sij hawm zoo li no lawm no ces tus hluas nkauj thiab niam tais ntawd yeej tsis tib li lawm ntag, tsuas yog tau txiv tau npe nyob rau hauv xwb, yeej tsis xav txog hais tias yav nrad muaj nuj nqis li, yav nrad yuav qhib rau ib tug neeg twg mas yuav tsum tau xaiv ntsej xaiv muag thiab sav. Ua cas es xav txog qhov hais tias yuav mus Mes Kas no ntag ces tej tug txiv neej quav niag ncw hna los cia li nrhab hlo rau li. Cia li tuaj yeem yuav kiag tus yawg ntsuag ntawd thiab lauj, nkawd kuj ua npe nyob rau hauv. Ces tus yawg ntsuag ntawd kuj tau them nqi taub hau, them nqi mis nqi hno, ua ib nyuag pluag noj me me rau cov kwv tij kom ua muab nkawd sib txim ua niam txiv, ua tshoob ua kos tog qws me me ais li ntawm Hmoob hais tias lwm hnub yog hais tias tau rov qab mus sib ntsib nyob ua zej ua zos mam li ho ua ib pluag rau niam thiab txiv noj. Pluas ntawd lub no ces pluas tim nruab tim ze muab sib txim ua niam txiv, nqi mis nqi hno, ces muab xa los mus rau Nplog teb lawm, yawg kuj them tag tib si ua yawg poj niam lawm ntag. Nyob rau hauv lub xum Dej Dawb hauv mas cov neeg yuav khiav nyiag laj kab mus ua zog mas tsis yooj yim kiag na. Lawv xov laj kab mas siab txij nkaus li qab nthab mas cov neeg yuav tsum yog keej keej thiab tsis ntshai tuag txom nyem txaus lawm es tshaib plab lawm mas thiaj li phov tau mus ua zog xwb. Nkawd lub neej nyob rau hauv zos Dej Dawb hais txog mov noj zaub noj pas thum ces yeej muaj neeg yug lawm, tab sis npaum li twg los tshuav cov nqaij npuas nqaij qaib nyob rau tom taj laj tseem nqhis thiab lauj. Ces tus yawg ntsuag txoj kev khwv nyiaj ces tsuas yog ua zog nyob rau sab Thab Npawm, Nab Phiaj Dis, mus rau Khej Me hlais nplej ev zaub pob ua dab tsi kuj yog tag nrho, muaj zog dab tsi ces tawm lawv, tawm kiag mus ib ob hnub yuav tshev yoj lub no ces khiav rov qab los nce xov pom nkag plaws rau hauv. Tshev yoj tag nrho kaj ntug tag kis 3 moos 4 moos sawv ntxov ntawd xwb ces twb tawm plaws rov qab mus ua zog lawm thiab. Txoj hauj lwm mas yuav tsum saib xyuas tus poj niam kom zoo tshaj plaws, tsis txhob pub tus poj niam tshaib plab, tsis txhob pub tus poj niam ntshaw luag. Qhov no xav kom tus poj niam nyob nrog nws ntev ntev. Nws kuj yog ib tug yawg ntsuag hnub nyoog ib nyuag laus zog lawm, ho tus poj niam ces tseem hluas ces tseem muaj muaj siab hlub. Tsis paub mas tus yawg ntsuag los yog tus tij laug no mas dhia tej qhov loj kab mas dub lwb lug, tej thaum xov pom muab ncej puab dua mas ntuag tej niag kab ntes ib ob noos los puam chawj ntag, muab tshuaj muab paj dawb tsoo kiag qhwv kiag rau xwb mus ua zog tav tho tog li lawm thiab. Tej thaum tsis tau ib tee dej haus li tso zis ntshav lawm xwb los yeej ua zog lawm li thiab. Muaj qee zaus khiav los txog, cov niag uas o xom los yog cov niag thab ham zov ntawm qhov rooj vag caum ntaus tej niag qwj rau pob tw mob kub lug, tej zaum mas tej niag nrawb taub hau los yeej tsis quav ntsej, tsuav khiav kom dhau es txhob mag ntes mus ua qhev rau tom o xom xwb. Tej thaum nkaum nram hav fab thab ham tua kas xus tuaj mus nrov npeeb pob ntseg ua nws txiv yawg tsav taw hlo npaum nkaus li ib tug niag mas ib niag roob taus los puam chawj sawv tsees mos dhia tej li ris ruag puag nram kwj ha nyas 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 ib chim, cov niag thab ham tsaug zog lawm khiav ceev ceev los nce kiag laj kab. Ub, tej ris tsho mas xov pom muab dua dua ntuag tag los kav liam li lauj. Rau rau siab khwv kom tus me poj niam nyob hauv tsev mas pob tw ntuj ntoo ncej puab pham nphoob ho ntxuav da dej ntxuav pob tais tes taw ntsej muag plaub hau npwm loo tos yus xwb, qhov no qhov muaj siab tshaj plaws rau tus tij laug no. Tus poj niam nyob rau nram tsev, tus tij laug ntawd nws yeej tsis nco qab faj txog hais tias tus poj niam lub cev tsuas lam yog nrog nws nyob ho lub siab nyob rau teb chaws Amelikas. Tus tij laug nws tsis nco qab faj txog hais tias nws tsuas yog tus choj tuam rau lawv hla dej, tsis nco qab txog hais tias nws tsuas yog tus nees ua rau lawv siv thauj nra. Nws kuj sis lias muab siav ciaj peem siav tuag khwv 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 rau tus me poj niam kom tau zoo noj. Tab sis los mus nyob tau ib lub xyoos tsis mus tsis los kuj tsis paub hais tias xyov yuav zoo li cas hlo li, tsuas yog tiv kev txom nyem tas zog, ib hnub nruj lawm zuj zus, ib hnub nruj lawm zuj zus xwb. Nkawd niam tais uas yog nyob rau sab teb chaws Nplog, nkawd niam tais muaj ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Amelikas. Tus viv ncaus ntawd kuj tsis txheeb txheeb pes tsawg thiab, tab sis tsuas yog hais tias lawv ib txwm sib paub lawm yav ntuj puag thaum ub xwb. Niam tais tus niam tais uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas, nws muaj ib tug txiv ntxawm yuav los Nplog teb. Nws tus txiv ntxawm no ces poj niam tuag lawm. Tus niam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas paub tau hais tias niam tais tim Nplog teb muaj ib tug ntxhais uas yog tus tij laug ntawd tus poj niam. Tus niam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas tsis paub txog hais tias tus niam tais tim Nplog teb tus ntxhais twb tuaj mus yuav txiv rau sab Thaib teb lawm. Ces nws muaj ib tug txiv ntxawm yuav los mus rau Nplog teb, ces nws txawm hais los mus rau tus niam tais tim Nplog teb hais tias, Niam tais, kuv tus txiv ntxawm yuav los es kuv kom kuv tus txiv ntxawm los saib koj tus me ntxhais na. Kuv twb muab duab rau nws saib lawm es nws nyiam nyiam es nws hais tias los txog yog tias koj tus ntxhais kam yuav nws lauj no ces nws yuav los yuav koj tus ntxhais. Thaum tus niam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas hais kiag los li no rau nkawd niam tais lauj, ces nkawd niam tais thiab yawm txiv lub siab fav hlo ntag lauj. Nkawd sib sab laj kiag hais tias ua li cas zaum no niam tais tim ub muaj ib tug txiv ntxawm yuav los saib wb tus ntxhais, tab sis mas wb tus ntxhais ho mus yuav txiv rau Thaib teb lawm, wb yuav ua cas nyob rau Thaib teb ntxim li puas yuav tau mus Amelikas tiag. Niaj hnub nim no mas tsuas hnov hais tias nruj li nruj Thaib mas heev li heev yuav ntes rov qab los mus Nplog teb. Muaj ib txhia lawv twb xam mav rov qab los mas tshwm zom zaws qhov txhia qhov chaw tag qab teb qaum teb tshwm zom zaws lawm. Ces nkawd xav hais tias mus yuav tus niag yawg nraug ntsuag tim Thaib teb tid los mus yuav niag txom txom nyem xwb. Yog hais tias tau mus Amelikas no los xyov nkawd tseem yuav mus khwv pes tsawg, niag txiv ruam ruam twb tsis paub mus paub ntaub paub ntawv mus txog teb chaws Amelikas tseem yuav mus pib xwb thaum twg. Yog hais tias wb tus ntxhais los mus yuav tus niam tais ntawd tus txiv ntxawm no ces nws twb yog ib tug neeg muaj xam xaj Amelikas, muaj nyiaj dollar Israel ntau li ntau, pav kas phais mas ib ob puas txhiab dollar lawm xwb. Ces yog wb tus ntxhais yuav kiag nws lub no ces lub neej zoo hlo. Nkawd niam tais thiab yawm txiv txawm sab laj daws li no ntag lauj. Yog li ntawd yuav ua li cas? Yuav tuaj coj tus ntxhais tim Dej Dawb rov qab. Sab laj tswv yim tau zoo zoo lawm ntag, nyob rau pem zos Dej Dawb mas yeej hu xov tooj rau Nplog teb liaj luab qhuav xuv 24 xuab moos, yuav hu thaum twg los tau, tsuas yog muaj ntsis txom nyem npem tij li xwb. Ces nkawd hu kiag tuaj rau tus me ntxhais uas yog nkawd tus tij laug ntawd tus poj niam nyob rau hauv lub zos hauv lub xum Dej Dawb. Tus tij laug ntawd ces nws yeej mus ua zog nyob rau sab nraud ntau lawm xwb ces nws tham ces niam thiab txiv hais tias, tam sim no mas ib tug txiv ntxawm los tim Meskas los na, mas nws yuav los yuav koj na, seb koj hais li cas me ntxhais. Me ntxhais kuj hais tias, niam, li cas los puam chawj twb tuaj nyob qhov no lawm ces ntshe los tsis tau es kav liam mas xyov lawv puas yuav yus tiag thiab. Niam tais cem kiag ntag lauj, ntuj, niag tsov tom, ua cas es yuav tsis mloog hais ua luaj li lawm? Koj puas paub hais tias lub zos Dej Dawb ko na, es xyov yuav thaum twg mam tau mus Meskas los xyov puas tseem muaj hnub tau mus Meskas qees na. Tsis tas li ntawd koj tus txiv uas yog niag vauv ntawm ko, niag vauv ntsuag ntawm ko twb tsis paub ib lo lus Meskas na, es mus txog Meskas tseem yuav thaum twg mam pib tau khwv noj khwv haus. Los tim no ces yuav kiag tus no ces mus Meskas tag kis nag kis xwb ntag ho. Thaum uas yuav kom tus me ntxhais mus rau zos Dej Dawb mas ke tes ke taw yuav tus laus los kav liam los as, tsuav muaj hau kev tau mus Meskas, txog Meskas yuav nrauj mas nrauj, yuav tus tshiab los tau na. Yuav kiag lawm ntag ces muaj tus yuav los tam sim los tim no lawm me, tas tsis mloog lus li. Tim no yog twb yog noj tam sim no, tim ko tseem lwm hnub mam noj na, tus no twb noj kiag lawm xwb na. Ub, niam tais tim no txwv tswv yim mus txwv tswv yim los ha ces tus me ntxhais fav siab lauj. Tus tij laug tim ub yuav los lawm tiag tiag ntag lauj, tus txiv ntxawm sab teb chaws Amelikas. Tus niam tais uas nyob rau sab teb chaws Amelikas muab kiag xov tooj rau tus txiv ntxawm uas yuav los, ces tus txiv ntxawm ntawd hu kiag los rau nkawd niam tais tim Nplog teb, ces niam tais tim Nplog teb teb kiag tias, Kuv tus me ntxhais es mus kawm ntawv lawm xwb os, mus kawm ntawv puag tom Nyab Laj teb es nws tsis muaj xam nyas tsis muaj xov tooj hu li na. Es li cas los puam chawj yog koj yuav los tiag tiag na, kuv mam li hu kom nws los, ntshe tsam koj tsis yuav xwb, yog koj yuav ces kuv mam li hu kom nws los. Dag li no rau tus tim ub, qhov tseeb tiag nws tus ntxhais twb mus yuav txiv lawm. Ces ob tug niam thiab txiv nyob rau Nplog teb txib kiag neeg ntiav kiag neeg mus tos nkawd tus ntxhais nyob rau tim zos Dej Dawb ntag lauj. Tus tij laug ces nws txhawj txhawj tsam tus poj niam txom nyem ces rau rau siab mus khwv nyiaj. Lub caij ntawd tab tom yog lub caij hlais hlais nplej ces yuav nyiag kev los mus, tus me pog yuav nyiag kev los mus kav xyeem lub sij hawm tim Nplog teb uas noj peb caug ntawd ntag. Ces tus tij laug tab zog mus ua zog hlais nplej nyob rau sab nraud xwb, ces tus me ntxhais ntawd nyiag kev tawm. Thaum tawm nyiag kev khiav no mas qhov no yog qhov yooj yim tshaj plaws, tab sis yog hais tias yuav nrhiav kev nkag rau hauv xuv no mas nyuaj heev. Tus me ntxhais los yog tij laug tus me poj niam ntawd kav xyeem lub sij hawm tau tawm tuaj mus yuav zaub tom ntug kev no ces cia li phoj phoj rau pem phoj phoj rau nrad, nkag tom hav fab tso quav nrog quav tso zis nrog zis lawm. Tawm los puag nram ncauj ke no ob tug lawv txib tim Nplog no mus twb nyob nram no tos, rwg ntxiag los mus txog kiag nram choj, tsis muaj ntaub ntawv hla dej, teg kiag nkoj tshwm plaws sab Vias Cas tab laj xaub nrov vwg los mus rau 52. Tau ob hnub ob hmos lawm ntsiag to, pog twb los tshwm Nplog teb. Tab sis tus tij laug nyob rau pem zos Dej Dawb lub no mas nws tseem rau rau siab mus ua zog hlais nplej lawm. Nws xav hais tias nws tus poj niam nyob rau tom tsev nws kuj tsis nco qab txhawj dab tsi thiab, cas hnub thib peb hu xov tooj rau tsis teb, hu xov tooj rau tsis teb. Txawm hu rau ib yim nyob tsis deb ntawm nws qaum tsev uas yog nws cov phooj ywg ntawd, hu rau lawv, lawv tuaj mus saib, ab, cas qhov rooj kaw tau ob hnub no tsis pom qhib li lawm, tsis paub hais tias yog ua li cas. Tus tij laug poob siab nthav, ub, tsis pom yus poj niam lawm, los mus tsev tso tsam ib ntsis nws lam muaj mob los puas yog li cas thiab. Yawg dhia los txog tsev, qhov cub twb txias tag, vaj tse ntxhov hnyo, tsis pom poj niam lawm. Thiaj li mus noog cov kwv tij uas yog cov neej tsa poj niam, cov neej tsa uas thaum yawg tuaj mus ua ib roog me nyuam tshoob rau lawv noj ntawd. Noog lawv, lawv kuj tias, ub, tsis paub tsis pom thiab lauj. Ob hnub ib mas tuaj saib saib peb koj mus lawm mas yeej tuaj xauj peb ntag, tab sis mas xyov ua cas tsis pom tuaj lawm. Lawv mam li sib tw hu xov tooj nrhiav, mam hu los mus rau tim Nplog. Niam tais ua tus teb kiag xov tooj ntag, vauv hu kiag los niam tais teb kiag, niam tais tseem cav nrhiav ib txoj cai ua tawv tsis tawv ua nyaum tsis nyaum rau vauv thiab tsov tom niam tais no na. Nws tus ntxhais twb los txog tsev, nws twb yog tus txwj kom los ntag, tab sis vauv hu los txog mas nws tseem cav nrhiav ib txoj cai ntag lauj, vauv lauj, kuv tus me ntxhais na, nws zoo zoo na, nws tuaj nrog koj nyob tim ko kuv yeej tsis paub tsis pom li na. Es koj ua cas koj tsis saib kuv tus me nyuam, es koj niaj hnub mus ua zog xwb es koj tsis hlub kuv tus me ntxhais, koj tseg kuv tus me ntxhais nyob ua dog ua dig, ib ntsis tub sab tuaj muab coj mus tua pov tseg lawm ne. Thab ham Thaib muab ntes coj mus ua dev ua npua lawm ne. Kuv yeej tsis zoo siab li ntag na, hais rau koj paub hais tias yog kuv tus ntxhais tseem pawv thiab ntag ces kuv yeej tsis lam tso koj tseg yooj yooj yim li na, kuv yeej tuaj ntiav kiag tas luaj Thaib muab koj ntes tua pov tseg thiab xwb ntag ho. Cia li khuj li no muab tus vauv tim ub cem thiab lauj. Tus tij laug kuj nyuaj siab kawg nkaus tsis pom txog Nplog teb thiab. Nrhiav ris rws rau hauv zos Dej Dawb kuj tsis pom, khiav tawm tuaj mus nrhiav rau zos Khej Me kuj tsis pom, twb tau ob as thiv puag tom qab. Niam tais thiab yawm txiv sab laj daws ub ntshe yuav tsis khwm lauj. Luag nqi tshoob nqi kos nqi mis nqi hno sau lawm tag, yus muab luag tus poj niam ntxias khiav los li no yuav yog luag tsis paub, ib hnub tom ntej yog luag paub ntshe yuav tsis khwm. Cia li ua txuj hu kiag xov tooj tuaj mus qhia rau vauv ntag lauj. Vauv, hais rau koj paub os, koj txhob nrhiav kuv niag maum dev tsis mloog lus cia li khiav los txog Nplog teb lawm tiag. Es nws khiav los ces nws tsis muaj nyiaj ces nws twb khiav tau ob as thiv no kuv niam nrhiav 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 fiv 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 yeem es kuv hnov koj piav kiag hais tias kuv tus ntxhais pawv lawm no ces kuv fiv kiag ib lub yeem nyuj na. Ces nag hmo kiag ces nws hu nram Vias Cas rau kuv quaj quaj ces kuv mus tos nws nrad es nws khaub ncaws ntuag tag tsis muaj ib ce khaub ncaws hnav li, tsis muaj ib qho nyiaj los tsis txog tsev kuv tseem mus tos nws nram ntug dej os. Es hais koj paub los txog lawm txhob nyuaj siab nawb. Li cas ces yeej yog koj poj niam es wb mam saib mam xyuas rau koj seb hnub puav no koj ho puas tau los. Yog koj los lawm no ces koj los coj nws rov qab mus nrog koj nyob nawb. Dag tsis dag thiab lim hiam tiag tiag hauv lub me sim neej tus me niam tais no. Vam ntau tshaj plaws xav kom tib teg rau tom no es tau noj kiag ib teg, muab nws faib hlo rau pem kom tau noj kiag ib teg, tib teg rau pem noj kiag ib thooj, teg nrad noj kiag ib hnab thiab ntag. Niam tais muab tus me ntxhais mas yuj lawm lias rau ub rau no zoo nkaus lub me kiv li li xwb, tab sis me ntxhais mas cas nquag dhia nce toj nqis hav rau raws niam tais qab kawg ib lub xyoo no mas hloov txog ob peb tug txiv. Tus tij laug nws kuj rau rau siab khwv nyiaj, nws hais tias nws yuav rov qab los tos nws tus poj niam nyob rau tim teb chaws Nplog. Tab sis niam tais mloog zoj ub ntshe ib ntsis nws los tiag, niam tais hais tias koj tsis txhob los es hnub puav es yog hais tias li cas lub no los wb mam xa rov qab tuaj rau koj es koj yeej mus nyob tim ko seb koj puas tau mus Meskas. Yog koj tau mus Meskas, yog hais tias ho tau mus sai dhau hwv lawm no los koj mus txog kiag Meskas koj ua ntaub ntawv rov qab los tos wb tus me ntxhais uas yog koj tus poj niam ntag na. Wb yeej tsis pub leej twg yuav, tsis pub leej twg tham li ntag. Noj koj nyiaj lawm wb yuav tsum hlub rau ntawd saib rau ntawd, tsis pub leej twg tes qaij taw ntxeev. Tus me poj niam los niam ua txuj cav hu quaj quaj rau Thaub thiab kom Thaub muaj siab hais tias ua poj niam yeej tseem hlub tiag. Lub neej ua zog xwb ua zog npaum twg los yeej tsis txaus yuav nqi tsheb los mus nrhiav tus poj niam li, tsuas yog hu xov tooj hu xov tooj. Thaum nkawd tos kiag tau nkawd tus ntxhais rov qab los rau hauv Nplog teb ces xov tooj nro leeb mus rau tus txiv ntxawm los yog tus hluas nraug tim teb chaws Amelikas hais tias kuv tus me ntxhais los txog tsev lawm ntag nawb, hnov hais tias koj yuav los no ces kuv hu kiag kuv tus me ntxhais tom Nyab Laj teb ces nws muab ntaub ntawv tso tseg tag nrho ces nws los tsev lawm. Es nws hais tias nws maj maj los pom koj no es seb koj puas tau los sai mas los. Es kuv tus me ntxhais twb los tsev lawm ces koj kuj yuav kiag pib nyob hoom tag kis puag nraud los los kav. Tus txiv ntxawm tim ub hais tias kuv lub luag hauj lwm yuav tsis tso kuv tseg, yuav tsum yog lub sij hawm thaum uas kuv ua hauj lwm tiav kuv thov tau lub caij so mas kuv thiaj los tau na. Tus me ntxhais mas cav niam piav kev tu siab hais tias mus kawm Nyab Laj teb mas niam txom nyem npaum ub npaum no noj mij xwb tsis muaj ib qho nyiaj hlo. Txom nyem ntag lauj. Tus tim ub muaj siab hais tias yog hais tias yus mus txog tim Nplog teb na twb muaj tus tos txais yus li no lawm, pom duab kuj zoo nkauj thiab, tau loo mus yuav xwb ntag. Txawm siv xa nyiaj yam tsis khuv xim kiag los rau Nplog teb lawm ntag lauj. Niam tais thiab yawm txiv sab laj ntawd ub li cas los tus tim ub yuav los lawm tiag tiag lauj. Yog nyob mus ntxiv ib ntsis tus vauv tim Thaib teb yeej kawg yuav paub hais tias yuav tham Hmoob Amelikas los ua li cas, nws yeej yuav noog moo los mus txhua txhua hnub ces yeej yuav puas yuav xiam lav li. Qhov nkawd cia siab tshaj plaws mas cia siab hais tias tus tim ub los txog ntua ces yeej yuav yuav kiag ces ua ntaub ntawv tsuag tsuag ces nws mus kiag Amelikas lawm ces tus vauv nyob rau Thaib teb yeej tsis paub tsis pom tsis hnov xov li lawm ces dag hais tias tuag. Nkawd cia li hu xov tooj mus kiag rau tus vauv tim Thaib teb dag hais tias tuag lawm ntag. Hu kiag rau hais tias niam mob nthawv nthav es mob kiag hnyuv tws es tuag. Es tus me ntxhais los txog nws tsis muaj nyiaj ces nws niam mus ua zog rau pab pem luam nav tham es cia li mus mob nthawv nthav deb deb hoo maum es lawv coj tuaj tsis tau hoo maum es cia li tuag lawm mas quaj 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 rau vauv. Ub, vauv kuj xav hais tias yog tiag, vauv quaj heev. Vauv hais tias yog li ntawd ces vauv yuav los saib thiab nco dhau hwv lawm, ua cas yuav tsis muaj hmoo ua luaj, tus me poj niam yuav tuag lawm, tus hlob twb tuag lawm, tus yau no tseem yuav tuag thiab. Niam tais yawm txiv paub zoj ub yuj yog los mas yuav pais quav na, hais kiag hais tias vij vauv koj tsis txhob los, nws nyob pab pem Mees Xeem puab kiag ciam teb Suav es nrog cov niag khuaj pog pem nyob ua zog pog pem xwb es nws tuag pog pem es coj los txog tsev los ntshe twb tsis zoo yuav lawm ces twb muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa pem thiab ces ntshe yuav muab ua dab ua qhua pem es kom vauv txhob los. Vauv chim dhau hwv lawm, vauv yuav kom tus puav kwv tij mus pab saib thiab no los tam sim tias txhob mus lauj, tso kiag ib hmos xwb es tsis muaj dab tsi li ces tso kiag ib hmos xwb es kom txhob mus. Yog li vauv tias xa nyiaj los niam tais kuj cas ua tu siab zoo tshaj plaws kom vauv tso siab thiab ntag. Tsis txhob nyuaj siab, yog niam tais tsis txawj cob tsis txawj qhia, niam tais tsis txawj tu es tus me ntxhais thiaj li mus ua li ntawd lawm los kom vauv tsis txhob tu siab. Li cas los yeej yog nws tus ntxhais ho vauv los yeej yog nws tus tub es li cas los yeej yog nws tsev neeg tag nrho es niam tais mas ua tus tuaj tag nrho ib puas tsav yam, vauv tsis txhob nyuaj siab, vauv yeej meem rau rau siab khwv nyiaj tseg rau vauv seb puas tau mus Amelikas, yog tau mus Amelikas no ces rov qab los saib niam thiab na, niam nco nco koj es tus me ntxhais tuag lawm los yeej tsis tau tso vauv pov tseg. Hu xav tooj mas cav niam kev hu kev quaj kev hu kev tshuab ntswg mas qig qig qus qus plig plig plog plog tom tej kaum txhab. Niag me ntxhais mas tham xov tooj qhuas ntxhias rau Hmoob Amelikas yawm txiv mas tswv tswv yim daws hais tias yuav tsum ua li no mas ua no thiaj tau noj mas. Tswv tswv yim tas siab nrho, vauv quaj quaj quaj. Ces niam tais thiab yim txiv kuj ntse thiab los lawm, mus thaij kiag duab ib niag, lawv muaj cov niag duab ntees tuag. Ces mus thaij duab qeej dua ib puas tsav yam nyuj khi rau nram tswg xa kiag mus rau tus vauv saib hais tias, No na, koj tus me poj niam lub me ntees os es tuaj ob tug nyuj na, es cov txiv qeej txiv nruas yog li no. Yuav thaij ze tus ntxhais tus poj niam lub ntsej muag ntshai tsam lawv paub ces thaij deb tsawv, es nws tsis nyob es nws tuag es nws phem phem kawg nkaus li es thaij daim duab deb tsawv es ntsej muag txawv tag twb tsis yog kuv tus me ntxhais tsis yog koj tus poj niam li lawm os. Tus tij laug nyob rau sab Thaib teb nws pom cov duab ntawd nws kuj xav tias, Ntshe poj niam tuag lawm tiag tiag, hlub kawg nkaus quaj kawg nkaus. Tseg ntua txoj niag kev mus ua zog nyob rau sab nraud, tu siab tshaj plaws hais tias, Hnub no kuv tsis muaj leej twg nrog kuv noj lawm ces puam chawj, lam noj tej niag pas thus, lam noj tej niag roj tej niag mov tawv tsawv hauv kua zaub tsuag lawm xwb, puam chawj tsis muaj leej twg nrog yus noj lawm. Muab cov duab coj los plhws ib hnub dhau ib hnub nphob lawm zuj zus, muab lawv tej niag duab tuag coj los quaj tsheej hnub tsheej hmo coj los puag lawm tsheej hmo, yawg cav npau suav zoo kawg, lawv tuag lawv lawm, lwm muaj nws lwm tus neeg yawg muab coj los puag coj los hais lus luj loos luj loos ntuj teb tag hmo rau, yawg mas nco heev li lawm. Tab sis mas yawg tsis paub, yawg tus me poj niam nyob rau Nplog teb ces ntxuav tes ntxuav taw dawb mos nyob nyoos npaj rawv lub caij lub nyoog yuav tos Hmoob Mes Kas nrhiav dua lub neej tshiab xwb. Xyov tus niam tais thiab yawm txiv no ua cas yuav muaj txuj kum lub siab phem tshaj plaws li. Luag them nqi taub hau tag lawm na es yus tseem yuav muaj pluaj siab yus muab yus tus ntxhais coj los muag ib tom noj, nkawd yeej xav tias nkawd xaws hnab los ntim nyiaj tiag tiag li ntag. Tus Hmoob Mes Kas los txog ntua ntag lawm, nkawd xav hais tias ntshe yuav raws li siab xav. Tus me ntxhais ntawd los muaj siab tshaj plaws hais tias zaum no yus tus me txiv ua tau loo los yuav yus lawm tiag tiag. Cas niaj hnub mus xyaum hais lus Mes Kas kawm ntawv Mes Kas tsam tau mus Mes Kas es tsis paub lus Mes Kas. Tus txiv ntxawm ntawd los txog ntua nkawd tib teg mus tos kiag rau pog nram tshav nyooj hoom nram qab qaum thoob hais nrad ntag. Thaum nyuam qhuav mus ces tsis tau tawm hws thiab nyuam qhuav da dej tag ces tseem tu tsw tshuaj zaws plaub hau ho tsw xab npum hmoov ntxiag tsw qab kawg nkaus li. Tus txiv ntxawm nqis kiag saum nyooj hoom los puag lias, Ua cas nqaij yuav mos tas npaum li no thiab, cas yuav mus ntxim hlub tshaj plaws li. Ib tug hnub nyoog 50 xyoo los puag tus ntxhais hnub nyoog 22 xyoos es cas yuav mus tsis qaug quav yuav mus tsis muaj siab na. Peb lub neej tiam neej no txhob txwm yog hais tias txoj sia tu nrho lub qhov muag yuav tsum ntsia ntsoov tus me ntxhais mos mos seb leej twg tuaj nyiav yus xwb hos. Lam tuag xwb tab sis qhov muag qaib ntsia ntsoov seb leej twg tus poj niam zoo nkauj tshaj plaws, seb puas pom yus tej qub hluas nkauj tuaj, seb puas pom cov hluas nkauj zoo zoo nkauj tuaj plhws yus ib muag yus qhov muag mam qi kiag mus ua dab khaws kiag rau yus lub zaim muag. Thaum tseem nyob no mas haj yam heev, puag kiag cov me ntxhais ntawd ntag ces siab ntsws puas tas sab teb chaws Amelikas nrauj ncua tsis nco li lawm ntag, xav hloov hlo lub neej los rau Nplog teb. Ces niam qais hlo tus me ntxhais ntawd ntag, niam tais yeej tsis pub mus rau lwm qhov li na. Ntshai ntshai tsam ib ntsis tej kwv tij pom hais tias nws tseem nyob, niam tais yeej hais tias, Txiv ntxawm los puas yog me tub, kuv tus me ntxhais no es nws muaj muaj phooj ywg na, mas nws yog ib tug neeg kawm mas nws nyuam qhuav kawm tom Nyab Laj teb ces nws cia li khiav los lawm xwb ces nws mas yog ib tug kawm keej keej na. Mas hauv lav thab npas lawv muab thwm ntau ntau rau nws ces xa nws mus kawm ces lawv poob nyiaj ntau ntau heev os. Es nws los no ces nws nyiag kev los xwb os. Mas nyob rau tom Nyab Laj teb ua tom nws qhov chaw kawm ntawv tod na, mas lawv nrhiav nrhiav nws, lawv nrhiav nrhiav seb nws rau qhov twg lawm no ces lawv hu los rau lav thab npas Nplog kom lav thab npas Nplog cia li nrhiav nws rov qab mus kawm ntawv. No ces lav thab npas Nplog los poob nyiaj ntau ntau rau nws mus kawm ntawv ces nws yog tus kawm tau zoo zoo heev lawm mas kuv thiaj tseem hais ua cas kuv niag me ntxhais no mas kawm ntawv keej keej. Ces lawv muab nyiaj ntau ntau rau nws ces nws mus kawm nws khiav los li no ces lawv tsis zoo siab na. Ces lawv yuav nrhiav nws hais tias yog tias seb nws puas kawm, yog tsis kawm no ces kom them lawv cov nyiaj rau lawv no mas ub yog nws nkaum li nkaum xwb na. Twb yog hais tias koj los no nws thiaj li nyiag kev los lawm hos me tub hos, mas neb tsis txhob mus qhov twg li nawb mog. Mas neb mus pw kiag hauv tsev so, tawm plaws caij tsheb nkag plaws rau tim wb tsev, ces rov qab tawm plaws nkag kiag tim tsev so, ces neb yuav ua cas ces ua, ces rov qab tawm plaws los rau tim wb tsev xwb na. Mas yuav mus ncig qhov twg no mas xws li kuv yuav pub neb mus ncig mas ncig cov zos kom deb tshaj plaws li puag ub rooj xais los, puag npog kiab los mus rau sab Thaib teb mas mus tau na, tab sis ncig ib cheeb tsam ntawm no mas thov thiab los me tub na. Kuv tus me ntxhais ces kuv tso plhuav rau koj ntag es koj yeej meem mus saib mus xyuas ntag na. Tso kiag hauv tsheb ploj ntais tim koj tsev so, tshwm plaws tim kuv tsev nyob xwb tau kawg me vauv me tub. Tus txiv ntxawm Hmoob Meskas ntawd mas muaj siab tshaj plaws hais tias sim neej no ua cas niam tais yuav mus siab zoo tas npaum li no. Tus me ntxhais yus kuj nyiam thiab ntag lauj. Yawg coj loo mus txog kiag tom tsev so, ua li cas hle kiag khaub ncaws tag nrho, tus me ntxhais kuj hle kiag khaub ncaws tag nrho, mis nrwg sawm, tej me txiv mis dub nciab luaj nkaus ntiv tes xoo, tej hluas nraug twb muab nqus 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 es txiv mis nrwg tag. Tab sis yawg kuj hais tias tsis ua li cas, nyob rau teb chaws Amelikas xa cov pog laus twb tseem heev dua. Tsis tas li ntawd na, yus niag poj niam ua tuag lawm twb heev dua yus, twb tseem ntsaub ntsaub txog nws tuag kiag tus no mos tas npaum li no, txhob muab saib lub niag txiv mis. Thaum ntej kuj tsis ua li cas, cas puag ntev mus ntev tuaj ntev mus ntev tuaj, cas muaj ntsis tsw tsog. Thaum puag hnia kiag yawg yaim kiag los mus rau lub txiv mis qhov ntswg twb kiag rau hauv qhov tso ua cas yuav mus tsw sem tsw rog tag npaum li no lauj. Luag Hmoob Mes Kas txawm yog luag laus lawm los luag tus ntxhiab tsw qab ntxiag es tsw tej mis xab plaim nab hoom ntxiag hos. Peb cov me nkauj Hmoob Nplog ces tej tug ces tsw tsw xab npum hmoov, tej tug tsw tsw hws, tus me pog no haj tseem tsw tsog thiab tsw hws nrog thiab lauj, dej twb tsis da. Tsis paub hais tias yuav muab tshuaj dab tsi coj los mus pleev lub qhov tso thiaj li tsis tsw tsog kom tus hluas nraug txhob hnov. Tsuas yog yus khav hais tias yus yog poj niam lawm ntag ces yeej tsis paub hais tias yus tsw li cas li. Ho yus paub hais tias yus tsw tsog npaum li ntawd los haj tseem yuav hais tias yuav tham Hmoob Mes Kas ntshe Hmoob Mes Kas yuav tuv thev tau thiab. Yawg niam rau ntua thawj thawj npag tsis ua li cas tsis nco qab maj dhau hwv lawm, npag thib ob yawg mam ua tib zoo hnia yaim puag nram qab xib taws tuaj mus ti nkaus pem lub me ntsej muag, lub me qhov ncauj twb kiag lub me txiv mis qhov ntswg nkag plaws qhov tso ua cas yuav mus tsw iab khoob hauv no tuaj li. Nqus kiag ob pas yawg yus luag tsaus muag yawg txhawm chim pes daws rov qab ua pa kom haum rov qab hnia dua seb puas yog. Rov qab khoob ntshis hnia kiag, tsw quav qaib dub kuj tsis yog quav qaib dub, yog tsw sem kuj tsis yog tsw sem lauj. Yawg ces ntuav nrov nkag plaws hoob nab, hluas nkauj hais tias ua li cas na? Thaub kuj cav hais tias, Lawv ib hnub no es cas zoo nkaus li kuv tsam no kuv tseem qaug nyuj hoom tiag. Tus me pog qaim lias tus Hmoob Mes Kas rau hauv lub me xub ntiag puag kiag lub me taub hau ncaj rau ntawm lub me qhov tso tsawv, tsam ib ntsis sab sab tus me hluas nraug es nws ua thaj hlub hlub muab tus me hluas nraug qaim lias rau hauv lub qhov tso puag txheem taub hau kom nws txhob ntuav. Tej khawm nkaus haj yam tsw tsw tshaj qhov qub tuaj mus tus txiv ntxawm haj yam ntuav nrov ua nws cov kua tsib tawm plaws, cov niag kua mij uas noj puag saum nyuj hoom ces ua nws tshau lug tawm puag saum qhov ntswg qhov ncauj tib si. Tus txiv ntxawm hais tias tsis ua li cas tsis ua cas hav nis, qhov no vuab vuab tsuab li, koj kav tsij mus nyob pem kuv mam li los. Tos tus me ntxhais tsis kam li ntag, txiv ntxawm tsis tau tsis tau tsis vuab vuab tsuab li, koj kav tsij mus. Muab niag ntxhais thawb kiag rau nraum zoov muaj qhov rooj kaw nkaus rau lawm. Qhov tseeb tiag mas yim nyob ntev ces yim tsw hauv hoob nab tsis muaj pa tawm thiab ces ua yog haj yam tsw tsog heev lauj. Tus txiv ntxawm ua tsis tau li cas muab nws thawb ntiag rau nraum no es yus nyob yus hauv ua txuj dag tias yog hauv vuab vuab tsuab tab sis mas twb thev tsis tau niag hluas nkauj ntawd lub niag qhov tso tsw tsog. Twb yog tus vauv nyob rau Thaib teb es nws li cas los nws yog tus laus lawm nws tas kev lawm thiab tsis muaj poj niam ces thiaj li lam rau niag tsov tom tsw tsog ntawd xwb hos. Es niag tsw tsog ntawd cav niam qhua hais tias yus zoo nkauj tas npaum li no ces Hmoob Mes Kas yeej kawg tuag rau yus xwb xwb thiaj tas los mas. Yus tsis paub yus qhov niag tsw quav iab khoob tsw quav qaib dub ntxiag ntawd es yus cov khav hais tias tham Hmoob Mes Kas mas yav niam khav nrauj tus khiav puag tim Thaib teb los mus rau tim Nplog teb yuav npaj lub tswv yim yuav hla Mes Kas a tau nus mav kom tos nco ces tus tim Thaib teb paub ces nws twb txog Mes Kas lawm ntag. Yawg ntuav ntuav txaus ib ntsis yawg da dej tag yawg tawm los cia li kom tus hluas nkauj da dej hais tias ub sab sab kuv lawm ces tej zaum kuv thab tsis tau koj lawm es hnav khaub ncaws wb yog mus ncig tab laj. Me ntxhais xav zoj tuag lub zaum no yog mus tab laj ces ib ntsis ces tus qub txiv Thaib teb yuav pom ntag ces tuag lauj. Dag zoj thiab ntag lauj, koj tsis hnov kuv niam twb hais los kom wb nyob twj ywm hauv tsev so no xwb na has, es yog wb yuav mus ces tib teg ploj ntais tim niam thiab txiv nkawd tsev, tawm plaws tid ces rov qab ploj ntais tsev so xwb mog. Yawg Thauj Hmoob Mes Kas nyob tsis tau ub tsis tau li lawm, yuav tuag tiag tiag nyob hauv ntxiv ces ntuav plawv los xwb xwb li. Thauj kuj tias kuv xav mus ncig tab laj mus yuav tej me khoom tsiaj nruab nrag los, los mus yuav tej me zaub coj los mus hau noj tim koj niam nkawd, tab sis mas yog hais tias koj tsis mus lub no los koj nyob twj ywm hauv tsev no na, es kuv mus yuav khoom tsuag tsuag ces kuv los tos koj ces peb mam li mus. Es pog cav niam cia siab hais tias yog ntag laus. Qhov tseeb tiag Thauj ub tsis tau lawm, Thauj tawm kiag tuaj mus yuav kiag tau ob teg zaub, thiaj tsheb rov qab los nres nkaus ntawm tsev so muab ib pog ntsawm nkaus rau hauv nrov voog ti nkaus pog tim niam tais tsev, niam tais cas me tub, neb tsis nyob neb ib chim neb mam los, cas neb niam maj los ua luaj na, peb twb tsis tau muaj dab tsi ua, neb kav tsij nyob neb mas. Cas txhob txhob li ntawd rau tus Hmoob Mes Kas kom Hmoob Mes Kas muaj muaj siab thiab. Tab sis tsis paub Hmoob Mes Kas twb ntuav ntuav plawv yuav los tid twb yuav tuag tim tsev so, Hmoob Mes Kas hais tias tsis ua cas phauj. Es li hais, niag los los sab sab yeej xav xav pw kawg tab sis mas tsam ib ntsis nej muaj hauj lwm ntau ntau ces kuv coj ua neb tus ntxhais los nrog neb ua hauj lwm es muaj dab tsi lub no los ib chim tej ntawd yuav mus los mam rov qab mus mas. Thauj yeej tsis paub txog hais tias Thauj tus hluas nkauj ntawd tseem yog tus poj niam phiv kauv maim uas yog tseem yog lawv tus poj niam es khiav los mus tos Thauj dag hais tias kawm ntawv tom Nyab Laj teb xwb ntag. Tab sis mas kuj zoo qhov hais tias niag tsw tsw tsog ces yawg thev tsis tau ces yawg cia li hais rau yawg tus hluas nkauj hais tias na, es mus qhov twg los koj tawm tsis tau ces koj nrog niam lawv nyob los ib ntsis kuv mus hauj lwm los kuv mam los tos koj, es koj nrog lawv ua mov noj na, ib ntsis no kuv los nrog peb noj hmo, kuv tawm mus hauj lwm xwb ces ib pliag zoj xwb kuv rov qab los tos koj. Pog niam cav muaj siab hais tias wb yus tus me txiv yuav tawm mus yuav dab tsi rau yus noj ntag lauj, ua hmo kom qab qab nws los noj ib ntsis ces rov qab mus pw tim tsev so nws thiaj li muaj zog. Pog niam cav ua hmo sov so tos hu kiag xov tooj rau yawg ntag lawm, yawg ub, ntshe kuv tsis khoom los nrog nej noj hmo lawm, kuv tuaj ntsib cov phooj ywg tim no ces peb haus cawv twb qaug lawm es kav tsij noj na, kav tsij noj hmo es peb twb noj tsau tsau lawm ces kav tsij noj ib ntsis ces kuv los tos koj xwb os. Tsis tseev li kom Thaub cia li los xwb, Thaub tias tsis khoom los, ua tsis tau tes, Thaub tsis los lawv cia li noj lawv hmo lawm. Es pog kuj xav hais tias kuv yuav zaum tos nws tso ib ntsis no nws yuav los tos kuv lub cav niam zaum tsawv ntawm ntug cub kov Facebook tos. Kov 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 Facebook ib chim 10 moos hu tias koj puas tau los na, kuv tos tos koj lawm na. Thaub ua txuj ua tus qaug tsawv twb tsis qaug li, Thaub mus tham Thaub hluas nkauj qhuas ntxhiav lawm, Thaub ua txuj qaug qaug kawg li. No es pog tias koj nyob qhov twg kuv tuaj nrhiav koj, Thaub tias tsis paub nyob qhov twg xyov nyob qhov twg, koj tsis txhob tuaj tag kis kuv mam los nrhiav koj lauj. Es pog mas npau tsis npau chim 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 tsis paub hais tias da dej qhauv xuv ntxuav pob tis pob tais huv xwb si, tham qhov peev tos yawg xwb, yawg tseem hais tias los tsis tau lawm, qaug qaug cawv thiab tsis pub pog mus nrhiav thiab. Es pog mas npau npau quaj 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 quaj. Kaj ntug tag kis yawg saib ua tsis tau li cas li, yawg niag hluas nkauj ua heev dhau heev li lawm. Yawg yuav tau ob nyuag lus nqaij rov qab mus nrog lawv noj tshais. Muaj cov neeg nyob ib puag ncig nyob rau ntawm yawg tus hluas nkauj ntawd pom tau hais tias yawg mus tham tus hluas nkauj ntawd. Lawv mam los ntxhi ntxhi rau yawg hais tias yawg tus hluas nkauj ntawd yog neeg muaj txiv, yog neeg phiv kauv maim tsis thwj toob. Nws tus txiv nws muab tso puag tim dej dawb nws cia nyiag khiav los ua poj laib lawm xwb. Yog hais tias Hmoob Meskas yuav tham lub no los ua tib zoo noog kom tseeb tseeb seb nrauj puas tau tu taw tso. Yog hais tias nrauj lawm no ces yawg mam tham tsam ib ntsis yawg tau ib ceg nrog tw los raug teeb meem. Yawg hnov dheev li no xwb ces yawg ras txog kiag hais tias tos niam tais niam hais tias nws mus kawm puag tom Nyab Laj teb, yog hais tias nws yuav yuav tiag no ces mam li hu kom los. Tsis tas li ntawd los tsis pub tawm mus qhov twg li, tsam ib ntsis tej neeg khu pom muab nyiaj ntau ntau rau nws mus kawm ntxhais thwv ntau ntau es lawv ho yuav muab nws nplua nyiaj no. Qhov tseeb yog li no, tseem nyob rau qhov teeb meem. Yawg ib ce tuag tag nrho ob niag lus nqaij ua ntia rau hauv ua txuj dig dig hniav tawm nkag hauv tsheb nrov vwg los mus. Xov tooj tua kiag txog kiag tim tsev so hu kiag rau tus niam tais tim ub ntag lauj, uas yog yawg tus niam hlob, yawg muab tus niam hlob tsawm ib tag hnyav kawg nkaus. Ua li cas koj tus ko na, koj xav tias yog koj txheeb koj ze ces koj yuav dag kom kuv los mag nkuaj los ua cas? Koj tus niam tais no tus me ntxhais twb muaj txiv nyob rau pog tim dej dawb, koj tseem dag nws, nws tseem nrauj nws tus txiv, nws cia li khiav nws tus txiv los mus tham kuv, plaub ntug twb tsis tau tiav koj dag kuv cab kuv rau tom qhov taub puas yog? Yawg muab yawg tus niam hlob tim ub tsawm tsawm txaus tua kiag xov tooj, hloov kiag npawb xov tooj, tawm plaws hoob khiav tej li mus rau qaum teb, ntshai nyob thaj tsam ntawd tsam ib ntsis lawv tuaj nrhiav tau. Tus niam hlob tim ub mas hu nrov leeb los mus rau tus niam tais tim Nplog teb no, mam li hais tias ua cas ho ua li ntawd yog ua cas? Thaum ntawd koj twb hu tuaj rau kuv hais tias koj tus ntxhais mas tsis tau yuav txiv li no ne, es ua cas kuv tus txiv ntxawm los es nws hais tias koj tus ntxhais twb yuav txiv lawm es loj tim Thaib teb los xwb no. Es pog tim no mas leej twg hais li ntawd rau koj na? Cas koj ho paub na? Yog dag ua luaj li, kuv tus ntxhais mus kawm tom Nyab Laj teb xwb los ho. Tus tim ub mas tias leej twg hais, leej twg hais, twb yog kuv tus txiv ntxawm uas los tham koj tus ntxhais ko ntag ne. Koj tus ko mas dag dhau hwv lawm na. Yawg npam no tig kiag xov tooj hu rau yawg txiv ntxawm ces xov tooj tua tag, ncaj qha tuaj txog tim tsev so lawv tias tshev auj lawm ntev. Ces me pog ces quaj hmlav, ho me pog niam thiab txiv tuag lub zaum no, lub siab tsis raws li qhov hais tseg os. Niam xav zoj hais tias Hmoob Meskas los txog ntua ces hnub no twb yog yuav muab nkawd sib yuav es ib ob hnub no ces kom tom kiag mus tim Meskas kom dim no los tsam no yawg tseem xuas qiv kauv txhais thiab ces tuag lawm tsis paub ua li cas lawm npaj no na. Niag ntxhais ntawd nyob ntsais muag pluj pliav tsis yog ib qho khoom muab coj mus ntsaws rau hauv hnab zais tau, tus niag neeg piav yeev rau ub rau no thiab tsis tau ne. Sab laj daws. Ua li no ces tus tim Thaib teb paub ces kawg yuav tuag, muab xa coj mus nrauj zoo kiag rau puag nram lav xaus. Muaj ib co los pav Suav uas yog nyob rau hauv lub nroog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob thiab. Ces lawv mus yuav ntoo rau puag nram lav xaus ces mus ntsib nkawd niag ntxhais nyob rau puag nrad ces ub, niag ntxhais nrad Hmoob tsis tshua tham lawm lauj. Ces cia li caum cov niag los pav Suav ntawd, cov los pav ntawd twb laus lawm thiab. Cia li caum cov niag los pav Suav ntawd ces cia li nrog lawv nyob lauj, nyob tau ob xyoos. Ces cov los pav Suav ntawd ntoo tag rov qab los nyob rau hauv lub nroog hauv niam tais thiab yawm txiv nyob, ces niag pog caum niag los pav Suav rov qab los nyob rau hauv thiab. Tsis ntev tom qab los txog rau lub caij uas lub xum dej dawb lawv muab nws kaw, lawv muab cov neeg Nplog ntawd xa rov qab los rau Nplog teb. Ces lawv muab yawg xa coj los mus nyob rau puag nram qab teb, tus uas tij laug uas yog tus poj niam ntawd tus txiv uas nyob rau Thaib teb, ces lawv muab xa coj los rau nyob puag qab teb. Ib hnub yawg thiaj li tuaj ua zog nyob rau hauv lub nroog ntawm yawg niam tais yawm txiv nyob. Yawg yeej paub hais tias niam tais yawm txiv nyob rau ntawd ntag, tab sis mas poj niam tuag lawm ces kav liam tsis mus saib lawv. Yawg tuaj ua kas mab kos koj tsev, ua zog tsaws xi mas, ua qhev li qhov uas muaj zog ua. Yawg cov phooj ywg uas nrog yawg ua zog ntawd kuj yog nyob rau hauv lub zos yawg niam tais lawv nyob hauv. Yawg pheej piav txog yawg niam tais, yawg pheej piav txog yawg poj niam lawv tias, ab, yog leej twg ne? Yawg pheej piav hais tias yog nkawd tus ntxhais uas tuag lawm. Yawg hais tias yawg tus tuag ntawd ces yog yawg poj niam. Lawv tias tsis tau paub dua na, tsis tau pom hais tias nkawd muaj ib tug ntxhais tuag. Yawg hais tias tus uas mus tuag puag pem Luam Nab Tha pem xwb mas lawv thiaj tsis kheev muaj na. Lawv paub txog yawg niam tais yawm txiv tas tab sis ho tsis paub txog tus ntxhais uas mus tuag pem. Yawg mam li piav piav mus piav piav los lawv hais tias yawg poj niam puas yog tus khiav tuaj mus Thaib teb tau ib xyoos ntau. Yawg mam hais tias yog. Lawv mam li, niam tuag tuag es lawv hais tias tuag no, yog tias tuag lawm, kuv poj niam tuag tiag tiag, tus tsis tuag mas tsis yog. Mus piav mus piav los piav mus piav los lawv mam li paub tias, koj niam hais tias koj poj niam tuag li cas na, twb los mus caum ib niag los pav Suav nyob pem ne. Yawg yeej tsis ntseeg hlo li, yawg mas nqa cov niag duab uas lawv thaij cov niag ntees tuag rau, yawg mas nqa ib tsuag ib tsuag niaj hnub saib dab muag rau ub rau no. Lawv mam li coj mus saib, yog yawg niag poj niam nrog niag los pav Suav nyob pem, Suav muaj ntau ntau mas ntsej muag mas o nkoos lam nplos muag mas xiav lus xwb, niag tub tub nkeeg ces Suav muaj ntau ntau. Yawg mus pom dheev niag pog pom dheev yawg niag pog nplaim tsaus nti nkag rau hauv tsev lawm. Npaj no yawg ntshav siab lauj, tsov tom niam tais yawm txiv no dag, poj niam khiav los Nplog teb niam dag hais tias tuag lawm. Yawg chim tas siab nrho, yawg mus hu kwv hu tij tuaj nrog niam tais yawm txiv tham ntag, ua li cas yuav mus dag hais tias tus poj niam mas niam tuag pog pem luam nab tha thaij duab tuag tib si tuaj mus rau yawg nqi mis nqi hno noj tag tso, a tsam no tseem yuav dag coj los mus muag rau lwm tus noj ib tom thiab. Tab sis mas yawg kuj yog ib tug neeg los nyob rau sab Thaib teb los ces pab vav los tsis tshua zoo, pab vav tsis cab ceeb thiab. Thaum lawv tuaj mus hais ces niam tais thiab yawm txiv hawv hlo xwb ntag lauj. Koj tus neeg ko, koj yog neeg phiv kuv maim, neeg tsis thwj toob, neeg ntxeev siab tso hnub no koj tseem yuav tuaj hais peb tus ntxhais thiab, hu kom tas luaj muab ntes xwb ntag. Ua lawv khuj li no lauj, ces yawg los kuj yog neeg txhaum cai tiag thiab, neeg nyuam qhuav los thiab ces ua li cas los tsis tau, tej kwv tej tij los kuj tias puam chawj. Tej nyiaj txiag ntawd nws noj tag cav tsis pom muaj qhov twg tuaj, yog nws ho khuv ua tau li ntawd los puam chawj, yus txoj sia tsis tag mam li khwv. Yawg mas chim tsis chim, hais tsis tau yawm tais yawm txiv quav cij noj, niam tais yawm txiv tseem nrhiav ib txoj cai yuav npav qhov tua pov tseg thiab nrhiav neeg ntes xwb ntag. Yawg ua ib siab hlo puam chawj, cov niag nyiaj ntawd mauj hlo, yog peb vam tawm poob pab mas ib phav tawm dollar thiab xwb, kav liam yus txoj sia tsis tu mam nrhiav dua tshiab. Ces npaj no ces cov niag uas paub niag Suav ntawd mus qhia rau niag Suav tias, Ub, tsam no lawv los nrhiav lawv niag poj niam ub, koj niag poj niam no nws tseem muaj txiv, nws tus txiv los Thaib teb, npaj no rov qab los nrhiav seb koj yuav ua cas ub, ib ntsis mas koj yuav tau plaub ntag. Niag Suav noog niag poj niam, niag poj niam tsis qhia, noog npaum cas los tsis qhia, qas nrig rau pob ntseg quaj nrov zib los tsis qhia, qas nrig qhov ncauj di ncauj o w nti ncauj ntxeev lees hniav pheeb tag nrho los tsis qhia, qas nrig nplos muag ntsuab tag nrho los yeej tsis qhia li ntag. Tawv tiag tiag li lauj. Suav mas Suav tsis nrog leej twg hlub poj niam, Suav mas ib tug phem tshaj plaws, luag yog ib tug los pav txog kawg cia li yuav mag foob ntes ua dog ua dig, luag poob xav xim poob nyiaj txiag ntau, luag tsis lam quav ntsej, cab kiag niag pog tawm plaws nraum zoov qhov rooj kaw nkaus rau. Suav thiab nkawd cas tsis tau muaj ntaub ntawv sib yuav, tsuas yog hais tias niag pog cia li los mus caum nrog thaub nyob, ua thaub niag poj niam rau thaub kev qhais xuaj qhaus lawm xwb ces thaub Suav tsis yuav ces thaub Suav cab tawm plaws nraum zoov qhov rooj kaw nkaus rau ces quaj quaj ces hu kom niam tais thiab yawm txiv tuaj tos. Niam tais thiab yawm txiv tsis niam muaj txug tuaj tos, txaj muag li txaj muag, niag ntxhais tsis txim txiaj, ntxhais plaub ntxhais ntug xwb, dag hais tias tuag lawm tsam no tseem ho nyob ntawd thiab. Tsis muaj ntsej muag tuaj tos ces cia li hu rau ib lub niag cas npaum los, ces me pog mam li sau me pog cov niag khoom pov rau saum cas npaum ces rov qab plhuj plej rov qab mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob. Lub teb lub chaw mas hais zom zaws taw tes niag pog ntawd na, nws tus txiv rov qab los nrhiav nws lawm es lawv yuav muab tus txiv ntes no es tus txiv chim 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 tus txiv khiav lawm. Niag pog ntawd tus twg los tus hais tsis zoo, tus twg los tus hais tsis zoo. Ib tug neeg yog yus lub siab phem rau luag lawm, neeg ntiaj tog kom pem yeej tsis yuav hais lo lus zoo hlo. Luag tsuas tias ntuj, ua cas yuav mus phem ua luaj ntshaw noj luag tej nyiaj ua luaj li, es haj tseem yuav dag hais tias yus tuag li kom tau noj luag tej nyiaj dawb dawb thiab. Tsam no luag los txog lawm es pom txaj muag, yuav muaj ntsej muag coj mus nkaum qhov twg? Yog neeg no ntshe yuav tau luag tawm li os, ua cas tseem yuav muaj plhus ua luaj li lauj. Tus twg los tus hais phem, tus twg los tus hais phem. Dag dag xav hais tias nyaj yuav dag xwb, yog tsis muaj dab tsi, niag ntxhais rov qab los ua poj nrauj nrog nkawd nyob ces, xyov yog ua poj xa poj nrauj poj khiav pes tsawg fij pes tsawg tom li. Xyov tej niag khawv yej khawv ywm ntau npaum cas txoj kev npam caum cuag thiab los ua cas, ntshe muab ua duab tuag quaj quaj rau niag vauv ntshe dab tuag yeej txhom tau puag thaum ntawd lawm. Niag ntxhais thauj leej niam tuaj mus tab laj cav niam muaj muaj plhus tsab tsab zag, xov tooj mas nyob rawv ntawm pob ntseg ib sab tes mas niam tuav kub lug cav xwb. Tuaj txog tom kev tshuam tsis nco qab saib kev, cav niam hla loo ua nws lub niag sab tod nrov nphooj rau ub. Niag ntxhais ces tuag nrom kus qab plab tsheb, ho me niam tais ces nrov voog puag tim ntug kev hnyuv tawm tas, paj hlwb ces twb txeev tag. Cov neeg nruab zej nruab zog ces tsis muaj tus yuav tuaj hlub, tsis muaj tus yuav tuaj qhuas, lawv tab hais tias, ub, ntshe dag dag es npam os, ub, ntshe khaum, neeg nyob tos luag tias kom txhob xyaum phem ces ua li ntawd tiag. Koj seb mas sim pom ob niag nrad los cas khaum ntag. Tus twg los tus hais li ntawd, cov niag tsis muaj tus tuaj quaj zoo li, tus twg tuaj quaj los tab quaj qhov phem xwb. Niag ntxhais ces cia li tsis paub yuav pam li cas, ob niag ua ke lawm lauj. Ces niag niam ces coj los pam hauv tsev, ho niag ntxhais ces cia li ua ib txog caw xwb ces cia li coj mus pov tseg kiag. Yuav coj los mus rau hauv tsev los tsis khwv, yuav coj los mus rau tom tej kwv tej tij los npaj no tsis muaj chaw nyob thiab lauj, yuav coj mus pem vaj los nplog tsis lees thiab, tib tug niag tsw phem ntxiag ntsoog tag li ntawd. Ces cia li muab puab puab coj los txog ua ib txoj caw ua niag npua tsa nees rau tshuab qeej taw kev xwb ces tsaus ntuj cia li muab coj mus pov tseg, twb tsis niam muaj txiag rau thiab. Ob daig niag maib av coj mus ua ib lub niag me nyuam hleb rau puag tim ntug zoov. Thaum ua hluas nkauj nyob mas tus twg los tus qhuas, tus twg los tus hlub, txog thaum tuag kiag tus twg los tus hnyo, tus twg los tus hnyo, tuag tib tug niag tsw tsog daws lawm xwb. Tus tij laug uas yog tus tub ntsuag ntawd nws kuj hais tias, txog lub sij hawm thaum kawg nkaus txoj kev npam kuj caum cuag, tab sis kuj nrog tu siab hais tias ua li cas ob niam tub yuav tuag lawm es tseg leej txiv nyob ua ntsuag mas hlub leej txiv kawg nkaus li. Nyob tib tug me de tes nrhawv nrho laus lawm thiab tsis muaj leej twg ntxhua, tsis muaj leej twg ntxiv mas tus vauv los kuj tseem hlub yawm txiv kawg nkaus. Los rau ib xyoos tom qab tus tij laug no nws kuj tsis kav xawb xawb tau ib tug niam tais pog laus los yog ib tug me poj niam tus nkauj nrab nyob puag sab teb chaws Amelikas, kuj sis li los sib noog moo sib noog moo tau. Nkawd kuj cia li sib tham cav sib haum xeeb thiab kuj tos tau tus tij laug no mus rau sab Amelikas lawm. Niaj hnub nim no nws kuj nyob rau sab Amelikas thiab kuj zoo siab ntau ua tsaug ntau rau niam tais thiab yawm txiv uas yog muaj pluaj siab ua li ntawd nws thiaj tau mus Amelikas lawm. Tab sis kuj ho tu siab ntau rau yawm txiv hais tias vim txoj kev yawm txiv dag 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 txoj kev yawm txiv thiaj tau ua ntsuag ib yam li nws. Tab sis txawm li cas los thov kom yawm txiv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Zaj dab neeg los yog neej neeg niam tais Vam Ntau los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias txhua txhua tus yuav ntsib txoj kev lom zem xauv npo rau zaj dab neeg no rau lub sij hawm pog tom kawg no. Tsis tag li ntawd txawm yog hais tias leej twg txheeb leej twg ze qee qhov, tej zaum nws ho muaj piav tshaj zog los Kaus Loos ho piav tau dhau lawm los kuj thov zam txim pub thiab nawb. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib nyob rau lwm zaj tom ntej.